Buenos días, señores. Quiero comentarles uno de los ruidos, una de las fallas que me pasó a mí, le pasó a un suscriptor. Entonces quiero pasarles esta información a ustedes. Me pasó a mí, de pronto también al suscriptor o al mecánico, debido a unos repuestos que están saliendo, pues diría yo que imperfectos, porque según el manual me dice una cosa y lo que me pasó a mí le pasó al suscriptor. De pronto le habrá pasado a mucha gente que desconoce esa falta de información. Es diferente a lo que dice el manual. Me dice el suscriptor, le cambié, tenía la falla, ¿cuál era? La falla era un golpeteo en la prensa. Un golpecito al lado clutch. Las pulsar, si no sabemos trabajar bien esta parte, si no sabemos tener en cuenta bien esta parte, nos va a presentar fallas. Vamos a armar mal el lado clutch. Lado clutch de las pulsar, estoy hablando de 150, 180, 200, 220. Si no sabemos armar bien este lado, nos va a presentar fallas, golpes, vibraciones, un golpeteo excesivo. Esa era la falla que presentaba la moto que me pasó a mí, la que le pasó al suscriptor. Entonces me comenta el suscriptor, le cambié tensor de cadenilla, siguió el golpe. Cambié cadenilla, siguió el golpe. Cambié corona de clutch, cambié disco de clutch, continuó el golpe. Le cambió todos los componentes prácticamente del lado clutch. A mí me sucedió lo mismo, a diferencia que yo le cambié, en una moto me sucedió de que un golpeteo, un golpecito, hay un golpecito. Y pues revisé el piñón triple de contrabalanceo. Y dije, no, pues el piñón triple de contrabalanceo está produciendo mucho ruido. Vamos a cambiárselo. Mucha vibración. Produce una vibración como una cadenilla suelta. Una cadenilla en mal estado produce ese ruido cuando el piñón triple de contrabalanceo, cuando este piñón ya tiene mucho juego, cuando los resortes tienen mucho juego, produce un ruido como si la cadenilla estuviera destemplada, como si estuviera suelta. Entonces le dije al cliente, revisé, corona de clutch, estaba perfectamente. Revisé todos los componentes y el ruido, pues aparentemente no estaba el ruido. ¿Cuál era el ruido? El golpeteo. Entonces le dije al cliente, el cliente llega y me dice, tiene un ruido como de cadenilla suelta. Le dije, pues vamos a revisar, empiezo yo a revisar, le digo, lo único que yo encuentro, revisé la cadenilla estaba en parámetros. Reviso yo el piñón de contrabalanceo y yo lo único que hago es revisarlo y le digo, pues el piñón de contrabalanceo tiene mucho exceso de movimiento, los resortes están muy sueltos, muy cedidos. Tenemos dos opciones, comprar el juego de resortes y cambiárselos, o cambiamos todo el piñón triple de contrabalanceo. El suscriptor resultó cambiando todas las piezas porque no le daban con el chiste del golpeteo. ¿Cuál fue el golpeteo que estamos hablando? Resulta y pasa
A mí me sucedió de que le dije al cliente, pues cambiamos al piñón triple de contrabalanceo. Como le digo, tenemos dos opciones. O cambiamos piñón triple completo o cambiamos los resortes. Entonces el cliente me dice, no, pues compremos el piñón triple de contrabalanceo y lo vamos a cambiar. Listo, no hay problema. Compramos el piñón, el cliente lo trae. El manual me dice, este piñón hay que calibrarlo 2 dientes antihorario, 2 dientes hacia atrás. Yo efectivamente calibro 2 dientes hacia atrás y meto la cuchara. Lo mismo, le doy la vuelta, 2 dientes. Enfrento, que queden enfrentados, 2 dientes, y cuento 1 y 2 y introduzco la cuchara. Ahí queda calibrado a 2 dientes. Yo lo armo así. Armo y continúa el golpeteo. ¿Cuál fue la falla acá? Resulta y pasa que a mí me tocó desarmar nuevamente porque no continuo, le cambiamos, o sea, el cliente se viene al taller porque tiene un exceso de ruido como si fuera la cadenilla. Yo encuentro que estos resortes están demasiadamente desgastados. Cambiamos el piñón de contrabalanceo. Yo lo calibro, 2 dientes antihorario, armo, el ruido de cadenilla se le quita, pero queda con un golpeteo. Cosa que le sucedió al suscriptor. A diferencia que él resultó fue cambiando todas las piezas y no le dieron con el chiste. ¿Cuál es el chiste? ¿Cuál es la falla de la pieza? Si yo cojo este piñón, vuelvo y repito, el manual me dice 2 dientes antihorario, 1, 2, ahí me trancó, por más que yo quiera darle más fuerza, por más que yo quiera darle 3 dientes, no me lo permite, el resorte hasta ahí llegó. Enfrento, 1, 2 y trato, vea, en este lado no alcanza alcanza a medio diente, pero los 3 dientes no me da. ¿Cuál fue la falla? Yo calibro 2 dientes antihorario, armo y continúa en verde a mejorar el sonido, antes lo agravó porque era un golpeteo. Resulta que el piñón nuevo venía para calibrar con 3 dientes. Como le digo, yo lo calibré a 2 dientes, armé, aumentó el ruido. Me tocó desarmar nuevamente y dije, pues vamos a darle 3 dientes, vamos a darle hasta el tope que me da. El piñón nuevo venía con 3 dientes de calibración. Si yo lo calibré a 2 dientes, aumentó el golpeteo. Lo calibré a 3, se le quitó el golpeteo. Entonces, señores, revisemos muchas veces los repuestos bien. Hagámoslo bien. Me decía una vez un suscriptor, pero se supone que las piezas vienen nuevas. Me hablaba sobre el cigüeñal. Me decía, pero se supone que el cigüeñal viene de fábrica nuevo. ¿Por qué tengo que revisarlo? Señores, el piñón triple de contrabalanceo nuevo, original. Yo lo monté, lo calibré a 3 dientes, perdón, lo calibré a 2 dientes, como me indica el manual, y antes en vez de mejorar el sonido, mejoró el sonido en una cosa, pero antes empezó a golpetear la moto. Entonces, señores, revisemos muy bien los repuestos. No nos confiemos muchas veces de que porque el repuesto es original, yo no tengo que revisarlo. Revisémoslos muy bien. En este caso,
yo hubiera tenido la precaución de revisarlo. Se supone que el repuesto es nuevo. Yo hubiera tenido la precaución de revisarlo antes de montarlo, pues no me hubiera tocado desarmar nuevamente. O sea, el problema fue que me tocó desarmar otra vez a mí. El problema del suscriptor o el mecánico del suscriptor fue que lo mismo, no revisó el repuesto, lo montó así. Obviamente le resultó cambiando un poco de piezas y no le daba con el chiste. Y el problema, la falla, era eso. El piñón triple contrabalanceo están viniendo para calibrar con 3 dientes. Si viene para calibrar con 2 dientes, perfecto, no hay problema. Si viene si ustedes calibran a 2 dientes y ustedes ven que le pueden dar otro diente, denle el tercer diente. Calíbrelo al tercer diente. Cuando el suscriptor me pregunta a mí sobre esa falla, a mí ya me había pasado. Tuve la fortuna de poderle enseñar bien y decirle calibre bien el piñón triple de contrabalanceo. Si viene para calibrar 2 dientes, pero le pueden dar 3 dientes, dele hasta el tope máximo. Ya me había pasado, pues pude compartir esa información con mi suscriptor. De eso se trata mi canal, señores. Ayudarles a resolver esas inquietudes. Yo sé que son secretos, yo sé que mucha gente esto no lo comenta, porque ahí es donde ganamos nosotros, donde se gana el mecánico. Señores, pero la idea es de que el propósito de mi canal es que ustedes mismos aprendan a hacer el mantenimiento de sus motos. Si usted, suscriptor que me ve, es mecánico, perfecto, ahí le doy el truco, cómo están viniendo esos repuestos. Si es un suscriptor que quiere aprender de mecánica, ahí le doy ese pequeño truco. No se los olvide calibrar bien los tiempos. Este video va enfocado sobre ese pequeño defecto de fábrica que está viniendo el repuesto. Como le digo, me decía una vez un suscriptor, pero si el repuesto está nuevo, ¿por qué tengo que revisarlo? A mí me pasó lo mismo. El repuesto está nuevo, me confié de que el repuesto estaba nuevo y pues a la moto no le pasa nada. El problema es que me tocó desarmar nuevamente. O sea, ¿cuál es la idea? De que si usted es mecánico, vaya a la fija. Si usted está dedicado a la mecánica, vaya a la fija. Si usted es suscriptor, lo mismo, vaya a la fija. Para que no tenga que desarmar nuevamente. De eso se trata esa enseñanza, esta explicación que les estoy dando. No se les olvide siempre hacerle mantenimiento, filtro centrífugo, las arandelas, no les olvide, muy claves. De eso se trata mi canal, enseñarles esos pequeños trucos, esas vivencias diarias que uno le sucede. Uno nunca termina de aprender, siempre hay algo nuevo que le enseña la mecánica. Muchas veces uno dice, no, yo soy mecánico, me las sé todas. Mentiras, uno nunca termina de aprender. Siempre hay algo nuevo. Si la moto es nueva, lo mismo, no sabemos nada. Si es una marca nueva, no sabemos nada. Que sabemos lo básico, pero en sí tenemos que empezar a capacitarnos con la marca nueva. Entonces, señores, la invitación es esa, a revisar siempre los repuestos que vamos a montarlos. Si es un cigüeñal,
vamos a revisar la holgura, vamos a revisar que esté funcionando bien, que se esté moviendo bien, como era el caso que me decía el suscriptor. Es nuevo, ¿por qué tengo que revisarlo? No hay que revisarlo. Este piñón me hizo trabajar doble Benz. Todo porque no sé si viene de fábrica, defecto, no sé qué pasó. Lo cierto fue que si yo lo hubiera revisado, o lo cambio, o tomo la precaución de calibrarlo a 3 dientes. Pero me pasó. En una ocasión me decía un suscriptor, ¿son 2 dientes o 3 dientes? Yo le respondo, son 2 dientes. Me dice, ¿y a mí por qué me calibra 3 dientes? La respuesta mía fue que el resorte estaba muy cedido. Puede suceder que el resorte esté muy cedido, pero ya me doy cuenta que estando nuevo el repuesto y me tocó calibrarlo a 3 dientes para poder que me diera el ajuste preciso de la prensa, porque esa es la función de este piñón. Este es el piñón auxiliar del contrabalanceo. El contrabalanceo va acá adentro. Este es el auxiliar, piñón auxiliar de piñón triple de contrabalanceo. Él es el encargado de absorber las vibraciones y los golpes. Obviamente cuando el fuego es demasiado, produce golpe. Cuando el fuego es mínimo, produce vibración. Él es el encargado de absorber esas vibraciones o esos golpes. Darle el ajuste correcto al engranaje que lleva la corona de clutch. A sincronizar todo perfectamente, que gire todo sin golpes y sin vibraciones. Señores, quería compartirles ahí esa vivencia. Me pasó. Espero que vean mi video. A ustedes no les pase. La invitación es a revisar siempre los repuestos. A pesar de que es un repuesto original que yo estaba montando, me pasó, me sucedió. Si eso sucede con los repuestos originales, no me imagino con repuestos de otras marcas, genéricos. Yo ya les he explicado por qué la diferencia entre un repuesto original y un repuesto genérico. Por más que tratemos de imitar un repuesto original, las medidas siempre van a variar. Estamos hablando de milímetros, pero en un motor que va todo sincronizado y exactamente, y es un motor de precisión, no puede haber una variación en medidas, porque esa variación, por mínima que sea, nos va a producir males, daños, vibraciones, excesos de desgaste prematuros, muchas cosas. Revisemos siempre repuestos. Muchísimas gracias. Hasta un próximo video. Espero sea útil para mucha gente, muchos mecánicos, esta información.